Firstly, mi laik tok welcome long dispela village bilong mi, Honorable Prime Minister James Marape na Honorable Governor William Powi. Secondly, mi laik welkamim tupela memba bilong Papua Niugini, wantaim olgeta lidaman, lidameri i stap long dispela taim tude. Mi yet mi no gat planti planti toktok long mekim. Tasol mi laik tok olsem, namba wanly, mi laik tenkim Prime Minister bilong mi, James Marape, long givim mi wanpela, tupela position insait long dispela village. Namba wan position em givim, em suicide, em no pret long Prime Minister nem, bagarap, or whatever, whichever way, em i kisim Aye Tambua na putim i go antap long san. Paitim han. Namba tuly, mi laik tok tenkyu long Prime Minister, gavana bilong mi, na dispela gavman bilong yu, yu givim sio bilong Telikom insait long Papua Niugini, long dispela village, mi amamas na mi tok tenkyu. Prime Minister, yu wanpela gutpela man. Mi givim gutpela nem long yu. Why? Bikos yu givim dispela Telikom board i no gat wanpela taim insait long history bilong Papua Niugini, ol islands i no save kisim. Em samting bilong Momase, em samting bilong nambis lain, but yu putim first time long Southern Highlands na Highlands, mi laik givim namba tri tenkyu go long yu. Mipela pipel bilong Maiya, mipela lain bilong East Pangia, South Pangia, West Pangia, mipela laik tok olsem, Marape, mipela i no inap bekim yu wantaim wanpela samting. Tasol mi gat kep bilong yu hia. Panguk kep. Prime Minister, memba bilong Southern Highlands, Aye Tambua, yu bai pinis taim 5 years bilong yu pinis na ol manmeri i no inap votim yu. But hia long Pangia, mi chief bilong Pangia. Mi gat rispek. Mi gat gutpela nem insait long dispela komuniti. Bai Maiya village bai bekim yu wantaim wanem gutpela samting yu mekim. Open, regional, bai mipela votim kandidet bilong yu. Planti taim yu stap long Port Moresby, na yu save harim olsem, long dispela maunten i gat lion i stap. Long dispela maunten i gat dispela bea i stap. But nogat. Pangia em peaceful Pangia. Mipela welkamim yu wantaim wanem samting yu mekim long mipela, mipela long makim pipel bilong Pangia, 53,000, 63,000 population of Pangia. Mipela bai bekim wantaim wanpela vote bilong mipela, em tasol. Tenkyu long harim. Orait, tenkyu, Ekelama, long gutpela tok yu mekim. Reason bilong mipela bum, em mipela all this